Timamva ife Amalawi kawirikawiri kunena kuti ayi, ku mayiko osiyanasiyana kumeneko kukuchitika zinthu za mtengo wapatali, kukuchitika ma developments amene ndithu akutengera mayiko amenewa kumakhala mayiko apamwamba, ndipo anthu ake amene akutsogolera zimenezi ndi anthu okuti adabadwira ku Malawi kapena kuti ndi nzika za dziko la Malawi. Ndiye nkumafunsa kuti tsono anthu amenewa nchifukwa chani nzeru zawo amapititsa kukapangira mayiko akunja kusiyana ndi kubwera kuno kwathu ku Malawi? Ndiye pano tafuna tikutengereni ku K9 Studios mu mzinda wa Durban, dziko la South Africa. Kumeneko bambo Oswald Jumani akulankhula pa wireless yawo ya Whispers College for the Mindset Change, kuwaphunzitsa Amalawi kuti ndi chifukwa chani boma la dziko la Malawi silifuna kupititsa patsogolo ntchito zaluso zosiyanasiyana zimene Amalawi ali ndi kuthekera kochita, monga kuthana ndi njala, kuthana ndi vuto la magetsi, kuthana ndi zinthu ngati matenda osiyanasiyana monga malungo komanso HIV and AIDS. Tikhale limodzi timve kuti Oswald Jumani akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Moni moni ma Whispers mdziko la ma strangers, tikulandireni kuno ku Whispers Community Radio, K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, boma Durban, dziko South Africa. Madzulo ano muli ndine Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College of Mindset Change, mu programu yathu yomwe tikufuna tiphunzitsane, kukumbutsana komanso kudziwitsana zina zingapo zokhudzanatu ndi mmene chuma cha dziko chimayendera. Ndipotu ngati madzulo ano, ndiye kuti tikuyamba ndi funso loti: kodi inu mmadziwa zina mwa zifukwa zomwe boma la Malawi, tingathe kugwiritsa ntchito mawu oti boma la Malawi, komatu mwina mavuto amenewa amakupezeka ndithu mayiko ambirimbiri, ngakhalenso akina South Africa, Zimbabwe, Mozambique, akina Zambia, Tanzania, mavuto amenewa amakumana nawo. Koma ndiye kuti mwachindunji tilunjike pa boma pa dziko la Malawi. Kodi inu mmadziwa zina mwa zifukwa zomwe boma la Malawi silimafuna kupititsa ntchito zaluso patsogolo, maka zomwe nzika zake zimayambitsa, monga magetsi, feteleza komanso kuthana ndi HIV and AIDS ndi njala ngati dziko? Mwina mwakhala mukuonapo, mwina mudamvapo, mwina mmadziwa kuti adalipo ena adadza poyera ndi kunena zoti apeza iwowo mtera wa nthenda ya HIV and AIDS kapena nthenda ndithu ya kansa, adayipezera mankhwala. Aliponso anthu akhala akunenetsa kuti ine ndili nako kuthekera koyambitsa mphamvu za magetsi ndi kukhala zogwiritsa ntchito mphepo kapena dzuwa ndi kuthana nalo vuto la magetsi. Komanso mwina ena adabwerapo poyera ndi kudzanena zoti ine ndidapeza njira ya kulima munjira, pamaka kuti kunkhani ya fertilizer, kuti ndapeza njira yoti vuto la fertilizer likhoza kukhala mbiri yamakedzana ngati anthu atatsatira njira zaluso limene ine ndapeza. Koma mungathe kuona kuti ngakhale kuti zimene tazitchula pamene papazi ndizo nsalamira kapena ndi zinthu zikuluzikulu zimene zimaphinja dziko lathu kuti lisamatukuke, njala, nkhani ya fertilizer, magetsi kuzimazima zimabwezeretsa chitukuko mbuyo, nthenda za HIV ndi AIDS, anthu ambiri ndithu akulephera kupita chitsogolo chifukwa kuti akudwalika, komanso mwina akusiya ana amasiye, anali ndi mabizinesi ndi zintchito zidayima. Maluso amenewa alipo ndithu, anthu amene Mulungu adawadalitsa ndi luso ndi kuthekera ndi mphatso imene kuti angathe kupanga magetsi, anthu adala limenelo nkuthandizika, nkusakhala nawo pa mzere womadikirira magetsi, komanso ndikuthana ndi mavuto omagula fetereza wa 190,000 kwachayo, kapena mwina ndikuchira ku nthenda ya HIV ndi AIDS, ndikukhalanso ndi thanzi, ndikukhalanso anthu ofunikira, odalirika, opindulira dziko, mabanja ndi achibale. Ngakhale zimenezo zilipo kuti anthu adadzipereka, inu mungathe kudabwa kuti dziko limakhala lozizira nkhongono posaonetsa chidwi kupereka thandizo, kupereka support kapena kufuna kuchitapo kanthu powathandiza anthu amene amabwera. Ndi nkhani ngati zimene zizi. Ichi ngathe kukhala chinthu chokudabwitsani. Mwinanso pena mukhoza kudabwa kuti kodi munthu amene uja ankati amadziwa za magetsiyo, magetsi oyendera madzi, magetsi oyendera mphepo, magetsi oyendera dzuwa, anthu amene aja ali kuti? Luso lawo lija afika nalo pati? Mungathe kupeza kuti mwinanso zoti ena ali moyo nzokayikitsa, komanso zoti akupitirizabe kupanga zimenezo zingathe kukhalanso zokayikitsa. Tikutaya achibale tsiku ndi tsiku ndi nthenda ya HIV ndi AIDS. Kumachita kuti kwina akupena akumati kuli zitsamba zomwe zimachiza nthenda ya HIV and AIDS. Tinena pano, dziko ngati la Malawi limene lili ndi zitsamba za mtundu umenewo, simudzamva kuti kuli chipatala chokhazikika chimene boma kapena maunduna ndi mabungwe adapereka thandizo kwa munthu amene adatulukira njira imeneyo kuti ikhale center yoti anthu akhoza makachilirapo nthenda ya HIV and AIDS. Ndiponso mwina mukhoza kudzifunsa kuti koma anthu amene amati ali nawo mankhwala amenewo ali kuti, akutani, zimathekadi? Ngakhale iwo adafotokoza molimba mtima kuti nzotheka, sadalandire thandizo kapena kulimbikitsika kulikonse ndi boma kapena ndi mabungwe amene si aboma, ndi cholinga choti ntchito yotamandika ngati imene ipite chitsogolo. Tikumva padali pano kuti fertilizer anthu akupanga kuchokera ku mkodzo wa anthu. Tili ndi mabala, mathaveni ambirimbiri kuposa matchalichi, mwinanso kuposa nyumba zogona za anthu. Konseko anthu amamwa mowa, amakodza mikodzo imene imangonunkhitsa dzikoli ndi kuwononga chilengedwe. Akuti mikodzo imeneyi anthu ena alternatively adayipezera kuti ndi chuma. Mkodzo umenewu amangotaya anthu makodza mtawuni, umanunkhitsa matawuni, ndi chuma, maka popangira fetereza amene tikhoza lipanga dziko la Malawi kukhala dziko la mwana alirenji pa nkhani ya chakudya. Koma chimene chingatithandizire kuti tithane ndi njala, dziko likhale la mwana alirenji, nkhani yake ndi mkodzo umene azibambo akutaya mwaulere m'maphabu, m'mabala komanso m'malo oyitanira maminibus. Monsemo titati tiyikemo nkhokwe, tidzikolola mkodzo waulere umene olo mwinake wotayayo samaufuna, zimenezo tingathe kupanga nazo chuma ndi kusintha dzikoli. Koma ngakhale anthu amene adadalitsika ndi mphatso ya mzeru, luso la mtundu umenewo, akabwera poyera, boma, bungwe, ngakhalenso mabungwe amene sali aboma sathandizira anthu ngati amenewa kuti luso limeneli lithandize kuphula pamoto kumavuto a njala amene dziko ndi anthu ake amazunzika nawo chaka ndi chaka. Zimenezi mukati muzionetsetse, zochepa chabe tazitchulazi, tikamamwalira ndi HIV and AIDS, tikamamwalira ndi njala, tikamavutika nkhani ya magetsi, kuganiza kwanu ndi kuganiza kwanga, tidziti amenewa ndi mavuto achilengedwe kapena nzochita kukonza? Pamenepo Whispers College of Mindset Change inayipanga ikha phunziro lakuti tete tifufuzeni, tidziwe zina mwa zifukwa zimene zimapangitsa boma kuti lidzikhala lozizira nkhongono maka pa zinthu za mtundu ngati umenewu. Inutu okondwa omvera olikonda dziko lanu, lekani kukhala amtudzu kuti tikati boma kuchakwaliro nkumaganiza kuti tikukamba za DPP kapena Peter Mutharika. Adaliponso ena masiku adzana, tikati boma ankaona Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Tikamati boma tikutanthauza chinthu chimene sichimasuntha. Zipani zimabwera, zimachoka, zimapita, koma boma nchinthu chokhazikika. Boma limayenera kukhala ndi ndondomeko, ma strategies oyendetsera chuma cha dziko, maka masomphenya oliona dziko kuti dzikoli tsiku lina kuti lidzakhale dziko lokomera aliyense, dziko limene tsiku lina anthu azadzaza m'makampani kukafunsa ntchito. Osakhala ku immigration ukafuna passport kuti alithawe dziko lawo. Ndi ngozi yoopsa mukadzaona kuti m'minda muli anthu ochepa, anthu amakagona ku immigration, m'maofesi ndi m'makampani mulibe aliyense amene akupitamo kafunsa ntchito, koma anthu akufuna kukhapana zikwanje ku immigration afuna kutenga passport. Nkhani yake ndiyoti aliyense afuna kuthawa dzikoli, sakulifuna malingana ndi mmene zinthu zilili pa ground. Chizindikiro nchosachita kufunsana. Likadakhala kuti dziko lathu zinthu zili bwino, sibweza anthu amakatandala amakagona panja pa immigration kufuna passport. Palibe afuna passport kuti apite kunja kumankhwala kapena kumaphunziro. Ambiri, 99% ya anthu amene afuna mapasipoti akuthawa umphawi, mazunzo, kuting'indika ndi umphawi ndi njala, ndipo akulakalaka zoti akadangotuluka dziko la Malawi kupita kwina kwake, kaya adzikatani, bola adzikadya, adzikakhuta. Chizindikiro choti zinthu sizikuyenda. Ngati dziko, masomphenya amayenera adzikhalapo kuti tsiku lina mdziko muno zinthu za mtundu umene zisadzachitike. Kaya zidzasintha ine ntamwalira, kaya nditachoka pa mpando, kaya dziko liyakulamulira anthu ena, koma chinthucho ngati chitayamba pano chidzapindulira anthu obwera mtsogolomo. Mwina ine dzina langa lidzatchulidwa ndi ulemu anthu pokumbukira ndi kulingalira za mzeru yabwino yomwe ndayiyambitsa yothetsa mavuto amene amawapangitsa anthu kumalithawa dzikoli mu nthawi imene ndidali mtsogoleri. Ngati ndi khansala, ungathe kukhala president kapena phungu wa nyumba ya malamulo, ungathe kukhala nduna kapena PS kapena DC, kumene ndinu mfumu kapena munthu wongolikonda dziko lake, ndi chani chimene mukupanga chothandizira kuti dzikoli tsiku lina anthu adzapite kunja mwina chifukwa chofuna kukangoyendayenda, kukatayitsako nthawi, osakhala kuthawa dziko limene Mulungu adawadalitsa nalo? Tikaona dziko ndi maboma ndi anthu andale ali ozizira nkhongono, maka posafuna kupanga implement zinthu zimene tazitchula pamenepa pasi, pamenepo padzibwera funso kwa inu ndine amene tili nzika za dzikoli kuti kodi zimenezi zimachitika mwatsoka, mwachindunji, kuti kungokumana nazo, kapena zimakhala zinthu zochita kukonzedwa? Whispers College of Mindset Change takhala tikutsekula ndi kuphanula maso ndi kuchotsa litsiro ndi zikhadabo m'makutu mwathu motsekeka ndi zikope zovindikira maso olephera kuyang'ana patali mwa anthu nzika za dzikoli kwa zilimika zopambana 80 tsopano. Nkhani yathu yayikulu ndikufuna kuonetsetsa kuti Amalawi aleke kuona zinthu mwachizolowezi ndi kumangokhulupirira zilizonse kuti zikhoza kukhala zoona paokha asadafufuze. Tidakambaponso pompano kuchokera m'maphunziro athu ena amene takhala tikuphunzitsana kuti dziko ngati Malawi ndi dziko limodzi limene lilibe chilichonse chopangira ndalama chakechake. Mayikoto amakhala ndi zinthu ngati makampani, mayiko amakhala ndi zinthu zopangira ndalama zosiyanasiyana, mwinanso migodi, kumene chilengedwe kukhala zinthu zopangira ndalama. Dziko ngati Malawi ndi dziko limene lidagulitsa nkhalango. Tilibe nkhalango ife ngati Amalawi yathu yathu, nkhalango zadzala nyama ndi zina zonse, le achina Lengwe mumazidziwazi, achina Nyika Plateau, zonsezi, ngakhale kwa achina Liwonde, tilibe nkhalango yathu ngati Amalawi. Nkhalango zonse ndi zinyama zomwe zili nkhalangomo tidagulitsa kwa azungu potenga ndalama ndi ngongole kwa azungu kuti iwo atenge umwini pa nkhalangozo, ndipo zidzabwerera m'manja mwathu ngati ngongolezo titadzabweza ndi ziwongola dzanja za nkhaninkhani. Zimenezi mwina mwake anthu andale ndi boma lanu silingakuwuzeni, koma zimenezo ndiye zoona zake. Nchifukwa chake nkhalango zimenezi mudzaona kuti chisamaliro chosamalira nkhalango kuchokera pa nthawi imene Kamuzu adasiya kulamulira dzikoli mu maulamuliro a democracy, takhala tili anthu onyalanyaza kwambiri ndi osasamala. Makamaka pa nkhani ya nkhalango. Izi zidayamba kuchitika ndi anthu amene ankagwira ntchito ku nkhalangozo atawuzidwa kuti makampani agulitsidwa, kuti nkhalangozi zagulitsidwa, tsopano zili m'manja mwa mzungu. Ndipo azunguwo adachita chisankho cholembanso ntchito anthu ena ndi kuchotsa ena ntchito, ndipo anthu ambiri adasanduka malova. Kotero anthu amene wawa adasanduka malova adali oyambirira kuyamba kusakaza nkhalango, pozindikira kuti nkhalangozi sizathunso, ndi za mzungu, komanso adalibe pogwira. Maiko, dziko ngati la Malawi lidachita zinthu za mtundu umenewu asadalingalire kuti kodi akagulitsa makampani aboma ndi kuwapereka m'manja mwa anthu obwera ngati azungu, ife ngati dziko ndi anthuwa tidzawapatsa china chani chimene chidzawatanganitse, chomwe chidzakhala kuti chikuwapezetsa zosowa za moyo wawo tsiku ndi tsiku, potengera kuti ankagwira ntchito kumene ankalandira ndalama. Boma silinalingalire zizonse pofuna kugulitsa makampani aboma, koma adapati kuti tingoyambira kaye pa nkhalango za boma. Umo ndi mmene zidakhalira. Chachiwiri chake ndichoti makampani ambiri, mwina anthu mukumadabwa kuti ndi chifukwa chani shuga woti timalima tokha ku Malawi, tili nawo kunchalo, timalima shuga, tili ndi kampani ya shuga kuSalima, tili ndi kampani ya shuga kuDwangwa, koma ndi chifukwa chani zikupezekabe kuti dziko la Malawi likumakhala losowekera shuga? Chimene mungadziwe nchoti makampani onse amene amapanga shuga ku Malawi, palibe kampani imene ili ya Malawi, ndiponso palibe kampani imene ili ya boma la Malawi. Kampani ya Malawi inatherapo mpaja pa Dwangwa Sugar Corporation nthawi ya Kamuzu Banda. Kuchoka pamenepo, maboma a democracy titagulitsa kampani zaboma zopanga shuga, ndi mmene inabwera kampani yochokera ku South Africa. Tili kuno ndithu, tsiku lina tidzakuonetsani kanema wa Durban South Coast, kumene kuli mudzi, dera limene amati Ilovo. Kumeneko kuli minda, hundreds and hundreds of hectares ya minzimbe. Kumeneko ndi kumene kuli kampani imene imapanga shuga amene amamutcha Ilovo. Kwachoncho akampani ya Ilovo anachoka kuno ku South Africa ndi kubwera ku Malawi kudzagula minda ya boma ya mzimbe kuti adzipanga shuga. Ndipo iwowo m'migwirizano yawo ndi boma la Malawi adakhala ndi umwini wa minda imeneyi, ndipo phindu limene limapezeka ku minda imeneyi ndi lomwe amagawana. Vuto lina limene limachitika ndi lakuti, malinga ndi dyera lathu, kukonda katangale, nthawi zambiri dziko la Malawi kudzera kwa nduna zake komanso amene amayendetsa ntchito za boma, sitimakwaniritsa mapangano amene timapangana ndi makampani amene amagula makampani aboma, kapena kuti anthu amene amagula makampani aboma. Zotsatira zake, timakhala dziko limene limakhala ndi umwini pa chinthu chija wa mawu okha. Mwina ngati zitakhala zoti pa kampani iliyonse imene anthu obwera akugula, boma likuyenera kukhalapo ndi 50%, anthu obwera ayikeponso 50%, obwerawo 50% ya ndalama amayika, boma nthawi zambiri limangoyikapo mawu. Zotsatira zake, another 50% imachokeranso kwa munthu yemweyo pofuna kuti chinthu chija chiyambike, chidziyenda. Ndipo nthawi zina amatha kugwirizana kuti kuphindu limene lidzipezekalo, boma lidzipanganso invest konko kufikirana mpakana atadzakwaniritsa nawonso 50% yawo yakusonkha. Sonya kuti timagulitsa kampani ija, tikagulitsa ndalama zija sitimazipanganso kuti zikhale zozipanga invest ku kampani yomweyo. Ndichoka kuti 50% ikufunikira ngati boma tiperekeretu, timati tikagulitsa timatenga ndalama zija kuba, kugawana, kukamangira nyumba zibwezi, nkukakwatirira mitala ndi zinthu zina, kutumiza ngati vana ku sukulu zakunja. Zotsatira zake, 80 to 90% ya zintchito za makampani aja zimakhala kuti zikuyendetsedwa ndi munthu, kapena kuti ndi makampani, kapena kuti ndi azungu amene agula kampani zabomazo. Kwachoncho kulamulira kuti tidziwauza zochita za shuga amene akupangayo kuti adzitani naye kumamba kukhala kovuta, chifukwa choti umwini wa chinthu Sulinso m'manja mwathu koma boma kunjaku, chifukwa kuti kampani ikupezeka mdziko la Malawi. Inu ndi ine timakhala nacho chikhulupiriro kuti timayenera kuti tidzipindula kapena tidzipezeka ndi shuga okwanira, ochuluka, popeza tikulima tokha. Pamene ndalama ya kwacha ikupitilira kugwa, azini ake a shuga amasakasaka msika umene akhoza kukagulitsa shugayo ndi cholinga choti akapeze ndalama yopindula kapena kuti ndalama yochuluka yoti ikwanitse kuwapatsa phindu poyerekeza ndi zimene iwo adalowetsa popanga shugayo. Kwachoncho kuti alime shuga ndi shuga yense amugulitse m'makwacha ku Malawi, makampaniwo akhonza kutsekedwa, chifukwa choti zinthu zina zimene zimagwira ntchito makampaniwo zimagulidwa m'mayiko akunja ndipo amazigula pogwiritsa ntchito ndalama ya kunja, pound, euro kapena American dollar. Kwachoncho azungu amene amapanga run mabizinesi amenewa, misika yogulitsa shugayo amayenera kuti adzisakire okha, ndipo ndalamazo zikapezeka kumene kuja sizikhala zaboma, zimakhala zawo. Amadziwa iwowo chimene angapange nazo ndalama zimenezo. Chimodzimodzinso kuti mudziwe kuti Malawi ilibe Water Board, Malawi ilibe ESCOM, Malawi ilibe EGENCO. Zonse zija zidagulitsidwa, zili m'manja mwa azungu. Kumenekotu ndi kumene tikupita. Ichi ndi chifukwa chake azungu omwe adagula ESCOM, azungu amene adabweretsa EGENCO, iwowa akuyembekezera kupanga phindu pakupanga generate ndi kugulitsa magetsi kudzera ku magenerator kapenanso ku ESCOM. Kwachoncho ngati boma la Malawi litapereka support kwa munthu amene wabwera ndi luso lopanga magetsi oyendera mphepo, madzi kapena dzuwa, ndiye kuti amakhala ali pampanipani ofuna kuonetsa kuti akusangalatsa ndi kukwaniritsa mapangano awo ndi kastomala amene adagula kampani ya ESCOM. Mapangano ake akhoza kukhala otani? Ndikuonetsetsa kuti boma lidzamuteteza kastomalayu pofuna kuonetsetsa kuti sipakubweranso wina opanga competition ndi kampani ya ESCOM kapena EGENCO, chifukwa pakapezeka munthu wina kapena kampani ina yopanga competition ndi ESCOM kapena EGENCO pa nkhani yakupanga magetsi, ndiye kuti iwowa sadzakwanitsa one kudulitsa magetsi awo, komanso adzachepetsa chiwerengero cha makasitomala, zomwe zidzapangitsa kuti adzachepetse phindu limene amaliyembekezera pa chaka. Kwachoncho boma limayenera kuti lilange anthu ake posawathandizira komanso kuwaopseza kuti asayambitse ntchito zopanga magetsi ndi kuzipititsa patsogolo, ndi cholinga choti kastomala amene adagula kampani ya ESCOM adzipindula mokwanira. Ndipo dziko ngati Malawi ndiye kuti limapindula kuchokera ku msonkho umene makampaniwo amakhoma, koma chuma chochuluka cha nkhaninkhani chimene kampani za ESCOM zimapanga si cha dziko la Malawi. Zikadakhala choncho, ndi kalekale imene mukadaona kuti ntchito zamagetsi zikupita patsogolo, ntchito zamagetsi sizikukhala zopweteketsa moyo kuti nthawi ndi nthawi magetsi azizima. Tinena pano, ESCOM olo itapanga magetsi ochuluka bwanji, makasitomala alipo kale, chifukwa kuli anthu kunjaku amadalipira kale magetsi sadafikire. Kunjaku kuli anthu amene akuafuna magetsi kwambiri kuti adzagwiritsa ntchito, ndalama zolipira ali nazo, koma magetsiwo kulibe. Izitu zikuchitika chifukwa choti makasitomala amene adagula kampani ngati za ESCOM, chidwi chawo sichofuna kukulitsa ntchito, koma chidwi chawo ndi chofuna kupeza phindu ndi kubwezeretsa ndalama zimene iwo akuziyembekezera, maka potengera kuti akudziwa kuti chinthuchi adapinyola. Inde, kumatchedwa kugula, koma tsiku lina dziko la Malawi ngati litadzabweza ngongole, chinthu chidzabwerera m'manja mwa Malawi, zomwe sizikudziwika kuti kodi lidzakhala liti. Fa tsiku ndi tsiku, chaka ndi chaka, Malawi yemwe adapinyoletsa chinthu chake pa 10 kwacha amapita mmawa kuti, "Amwene, ingondipatsani koso 5 kwacha, ingokhala 15 kwacha pa chinthu chija." Pakhala 10 days, 20 days, ingondipatsani 10 kwacha, ingokhala 25 kwacha pa chinthu chicha. M'malo momapititsa ndalama kumakabweza kuti chinthu cha tsiku na chidzabwerere m'manja mwawo, timapita daily makatengabe ndalama kwa munthu amene tinampinyolitsa chinthu chathu. Mchitidwewu, it is selling out your sovereignty. Ngati dziko likugulitsa zinthu zomwe zili msichi zopanga chuma chake chomwe ndi kugulitsa kwa anthu wamba, komanso anthu wamba ake nkukhala obwera apa, dziwani kuti tikukhala mdziko limene ndife ma tenants, ndipo anthu obwera amene ali ndi chuma ndi amene anasanduka ma landlord athu. Kotero inu lero lino musamadabwe nkhani ya ma HIV ndi AIDS. Mankhwala olo atapezeka, ndi contract imene dziko limasayina ndi makampani opanga mankhwala kuti adzitipanga supply. Ife chimene tikufunika ndi choti dziko lingotolera chiwerengero chakuchuluka kwa anthu amene akufunika ma ARV, ndipo iwo adzitipatsa. Satipatsa ulere. Akamatipatsa pamakhala ma contract. Chikole angathe kutenga mapiri, angathe kutenga nyanja, angathe kutenga nkhalango, ayi, angathe madzatenga mapangolini ku Malawi nkumapita nawo, ife nkumatipatsa mankhwala ma ARV. Kwachoncho titapeza njira zathu zachikuda za mankhwala othanirana ndi HIV and AIDS, ndiye kuti contract iyi ikhoza kukhala yopanda pake, chifukwa dziko la Malawi lidzakhala likufuna ma ARV ochepa kwambiri kuchokera ku kampani zimenezo, kapena mwina kenakonso kungosiyiratu, zomwe zidzapangitse kuti mapangano amene adapangana otipatsa ma ARV ndi chuma chimene ife timapereka kwa iwo athere pa njira, zomwe sangakonde kuti zitero, chifukwa choti mapangano awo ndi oti mwa njira ina iliyonse dziko la Malawi lidzakhazikitsa lamulo lofuna kuonetsa kuti akumuteteza kastomala amene adagula chinthu chawo. Nkhani ya njala chimodzimodzi. Timaona ngati ndi fetereza amene timati wa subsidy, ife ndikumaombera m'manja. Kulibe nkhani ya subsidy yomwe ili yoona. Pamene tikulandira fetereza wa 10,000 kwacha thumba, dziwani kuti pali mamiliyoni, mabiliyoni, matriliyoni mu ndalama zakunja amene tikulipira kudzera ku ma resources amene Mulungu anatidalitsa nawo. Ife ngati alesi amanjalende amene timafuna zopangapanga kale, azungu amatenga ndalama, mapepala, kutipatsa kuti dzigula zimene tikufuna. Iwo akutenga chuma chenicheni, chuma chosadyedwa njenjete. Musayiwale kuti tili ndi miyala kukasiya kwa Chinamakanjira, kudedza tili ndi miyala, ku Ntcheu tili ndi miyala, ku Neno tili ndi miyala, konse mpakana ku Balaka, monsemo muli miyala. Tidayamba kalekale kumva nyimbo zoti tili ndi miyala, tili ndi miyala, koma kumene kuli mgodi odziwika bwinobwino umene ukukumba miyala ku dziko la Malawi, inu ndine kufika tsiku la lero palibe angakulozere. Komatu simungatitsimikizire kuti miyala imeneyi idakali mnthakamo, ayi ndithu. Azungu ena ndi amwenye adagula malo akuluakulu ndi kumangapo mipanda, kumpandako nkumanga makola akuti amawetako nkhuku. Zoona zenizeni, malo ambiri amene adagudwawo pansi pakepo pali chuma chobisika. Iyonso mwina nkukhala nkhani wamba. Mukapita kudedza kapena ku Ntcheu, mukapeza kuti amwenye ndi ma Chinese anabwera ndi thandizo loti afuna kutikumbira madamu osungira madzi amene tidziwagwiritsa ntchito pa ulimi wa mthirira. Lidali bodza la mkunkhuniza. Malo amene amakumba madamu, dothi lonse limene limatengedwa malo amenewa, kulibe dothi linatayidwa. Linapakiridwa m'matruck, linkachoka kudedza ndi ku Ntcheu kumapita ku Lilongwe. Sitidziwa kuti kodi ankakatani nalonji. Adakumba mankhuti, nkhuti zikuluzikulu. Tikudziwa ndithu kuti idali njira imodzi ya illegal mining. Anali akukumba miyala ya mtengo wapatali, ndipo dipo lake limene ife ngati dziko tidapeza ndikutikumbira ndi kutimangira chidamu ati chosungapo madzi. Kulima ndi zipangizo zonse zakulimira, kaya tidzikolola kaya tidzitani, mudziona nokha. Iwo adatenga chuma cha mtengo wapatali mu nthaka, mu dothi limene adakumba pamenepa, zidapita kwawo. Tinena pano adakalemera. Dziko la Malawi likupitirizabe kupondereza anthu ake. Pomagulitsa zinthu zimene zikupanga umwini wa dziko ndikutisiya tili masanza okhaokha. Ngakhale zili chomwecho, pamene chuma cha dziko chikugulitsidwa, chomwe chili mnthaka ndi pamwamba pa nthaka, tsiku ndi tsiku chomwe chikusintha pa miyoyo ya Malawi ndi kukhala palibe. Izitu sizidangothera pa dziko la Malawi lokha. Mwina mukhoza kumadzinyoza nkudzinena kwambiri. Inde, tidzinena nkudzinyoza potengera kuti uchitsiru sagawana. Dziko la South Africa, tinena pano, bwalo la OR Tambo lidagulitsidwa nalo ku dziko la China. Komanso recently, chaposachedwa pompa, doko la nyanja ya India kuno ku Durban, port ya Durban, yagulitsidwanso ku ma Chinese, zomwenso zikugwetsa ulesi kuti South Africa kulephera kupanga generate mphamvu za magetsi, adapita ku China kukakambirana zoti awathandize zakupanga generate magetsi kuti athane ndi load shedding. Ndipo m'malo mwake adatenga umwini wa OR Tambo International kuwupereka m'manja mwa ma Chinese, komanso Durban seaport kuperekanso m'manja mwa ma Chinese kuti adzipanga control ndi operate mmene angathere, bola iwo awathandize kuthana ndi vuto la kuthimathima kwa magetsi. Mukati muone mentality ya anthu andale aku Africa, kuphatikizirapo Malawi, mungathe kudzimvera chisoni. Kodi mukamati ndinu madokta, ndinu maprofesa, ndinu anthu ophunzira, chenicheni chimene mudakaphunzira ku sukulu cholephera kuchotsa mayiko anu pa umphawi nchiyani? Nkhani yayikulu, tibwerera ku mabuku amene amakamba zauzimu. Mukadzaona dziko likutenga apunthabuwe oyenda opanda nsapato, ana ochokera m'mabanja mmene mulibe mbiri iliyonse ya zachuma, nasankhidwa kukhala atsogoleri wanu, muzadziwa kuti dziko latsala pang'ono kutha. Kwanuko mwasankha president, mwasankha kansala ndi MP, awo mwasankha kukhala mameya, ena mwasankha kukhala ma PS. Kodi mbiri yawo yakubanja kwawo ndi yotani? Nthawi imene tikusankha anthu amene alibe mbiri, idzafika nthawi yoti kholo lidzadzibalira bwana. Kuti muone bwana wanu wa lero, ndiye muone amake ndi abambo ake, mukhoza kudziwa zoti makolo awa adadziberekera bwana amene lero lino iwowa amawonda pa chilichonse, dzina lake kuti tadikira achikulire sanabwere, kunena mwana wa odziberekera adadzibalira bwana. Auratan, anthu oyenda mbulanda, adabala mwana, lero mwanayo ndi bwana. Zotere zikamachitika ndi kumapeto kwa dziko. Anthu amene amapita kukakambirana ndi mayiko ndi mabwana ndi makampani akunja, m'mimbamu mukuliralira njala, ana atabweza ku sukulu chifukwa cha school fees, a landlord akugogoda pa chitseko, iwowo amatulukira khomo lakuseri kukwera ndege ulendo wa ku China kapanga negotiate business ya dziko ndi dziko. Mukuyembekeza kuti amakapanga negotiate zoti dziko ngati Malawi lipulumuke ku chitonzo cha njala, umphawi ndi masautso, kapena amapita kapanga negotiate za umphawi wa ku nyumba kwawo? Ngati yankho mungalipeze, Whispers College of Mindset Change, ntchito yathu ndi kukuphanulani maso, kukuchotsani zikanamba m'makutu. Tayambani kumva ndi kuona zinthu mwachilendo, chifukwa choti dzikoli ngati kuli kuwonongeka, sadaliwononge ndi munthu mmodzi. From 1994 takhala tikugulula nsichi imodziimodzi imene idagwira ndi kumanga chipupa cha Malawi molimba, maka chifukwa cha chizolowezi chakusankha atsogoleri amene ali osakwanira kutsogolera anzawo mu nyengo zovuta ngati zimene Malawi amakumana nazo. Mnandine Osodi Jumano, chokera ku K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, boma Durban, dziko South Africa, 0782820514, 069 3915, amene ndeni ma 10 flat. Tidzakupezaninso tsiku lina, nthawi ina, pamene tidzapitirire kusanthula zina mwa zifukwa zimene atsogoleri andale amalekera dala osafuna kupereka support yokwanira. kwa anthu awo, ndipo akafuna kuphunzitsa ntchito zimene amati zaluso zimakhala zopanda pake. Mudamuonapo inu builder wa ku TVET? Mudamuonapo telala wa ku TVET? Ndi manyaka a builder kumpatsa ntchito, mwina ngati mulibe nazo ntchito kuti zioneka motani. Kulibe luso koma kutayitsana nthawi, chiphamaso. Sangakonde kuti akuphunzitseni zinthu zoti mukapindule nazo, chifukwa mukaphunzira zinthu zabwino simudzakhalanso odalira mathandizo awo. Iwowo zochita zawo nzoti nthawi zonse inu mudzioneka kuti mmasaukira iwowo. Tidzasanthula, kodi kampani ya Stagecoach inatha bwanji pamene boma la UDF mu ulamuliro wa democracy lidachotsa anthu amadali ndi luso ndi kutenga ana ku polytechnic kuti akakhala zimekaniki ndi mainjiniya ku kampaniyi? Ankalephera kuti agwire ntchito, ankatumanso a school driver pamalo amodzi kukang'ana kaye m'buku. Zochititsa manyazi, sukulu yapapepala, m'mitu muli mamina enieni. Tionanenso mapulogalamu athu ena otsatira. Mwakoma nonse, bye bye.